Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy with your favorite celebrity. Fun time is the happy hour. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop knuckle with Chryso. Original Thunder Show, yeah. Chop knuckle with Chryso. Make you see that, make you hear how e dey go, na na. Chop knuckle with Chryso. Original Thunder Show, yeah. Chop knuckle with Chryso. Make you see that, make you hear how e dey go, na. Oh yeah, mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oh yeah, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Chop knuckle with Chryso. Original Thunder Show. Chop knuckle with Chryso. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Akpos, Akpos, abeg borrow me your account number, make I give one of my customer. Sure. Your own go village. I get before. Abi, I no ready for bank and their paper wahala. Eh? You never hear of FCMB Easy Account? Eh? Wey your phone number without the first zero na your account number. And you fit open am now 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 to send and to receive money sharp sharp. Yes so, you sef fit open the new FCMB Easy Account instanta with the last 10 digits of your phone number as your account number. Just dial *329# to begin. Oh boy, that mean say who get phone number don get account number be that o. FCMB, my bank and I. My people, I greet all of una. My name still be Chris Inhiwa. I dey welcome una to yet another episode, another season of una correct ogbonge Nigerian Pidgin talk show program, Chop Knuckle with Chryso. This season we get plenty, plenty people wey we bring come una side, both from security man to clergyman, from actor to sportsman to musician to even comedian. Dem slim, dem fat, different sizes, and dem dey come, and we dey welcome all of them on top of our program, Chop Knuckle with Chryso. I dey talk say this new season we don get some new partners, and some of the partners wey dey support us na LifeMate, and they help us with studio furniture. And we dey say thank you to them. So in case una need anything, if una reach their showroom for Oregun, una go see plenty things wey una fit collect there, take arrange una house. So my people for LifeMate, I dey greet all of una. Yes, this na Chop Knuckle with Chryso. Okay, we don land for your television again. This one we dey call am Na We Be. On top your ogbonge program, Chop Knuckle with Chryso. My name na Lucy. Follow me, make we go know who we be. My name na Nneamaka. Hey. My name na Ndifreke. You fit tell us who be our guy? Ha, that guy. That guy funny well well. I don watch plenty of him movies. E dey funny well well. And again, for him movies, he like food. Every time he dey find food for me. E dey chop food well well. Well well for movie, he go dey make you laugh, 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 laugh. The guy fat, eh? Him fat like dey make me laugh sometimes. The way he dey talk, and with that him fat, dey act the thing. Ah, e dey make sense well well. This guy, eh, he get body. And as he get body, na so he get character. He get body like you, abi? He get body pass me. He get body pass me. If he enter place like this, he go just control the area. And na actor. Hey! Anytime wey you just see am for TV like this, you know say genge wan happen. Yes, so una go don dey wonder say who be this person wey dem dey talk about sef? But una go soon see am very, very soon. We see our set, na the new arrangement wey we don get be that o. Thanks to LifeMate. Yes, back to business. We don dey here, una don hear gist about am, but I go like make una see am. And like we dey do for our show, we no dey talk anybody name. We no dey tell anybody, we no dey tell una who the person be or whatever. Na by the person, by him own mouth, he go tell una who him be. Tell them who you be and introduce yourself and wetin you dey do. We first chop our knuckle. Yes, so chop knuckle first. Make dem say quarrel no dey. Quarrel no dey o. My people, I throw salute o. Yes. Na your man, your boy. Forget, na your Nollywood teddy bear, Greg Teddy Bear of J4, live and direct. Yes, so. Okay, Teddy Bear Ojefua, Gregory. Wetin you dey do, sir? Me, I be actor. You no be fine boy, eh? Dey chance every babe. Stop it. Come on. Eh? Stop now. Wetin you dey do? Well, I be actor. Yeah. I dey do voiceover. I dey do MC. You know what I'm saying? Yeah, so if you get wedding, if you get corporate event, call me, I go come. If you want me, I come voice your product, I go voice. If you want me, I act. I go act. As actor. As actor. Okay, that's good. How you take enter acting? Eh, na audition I take enter o. You no serious. Before I come, how you wan take enter? Wetin be Some people dey miss waka. You know, some people, you know, see. Yoruba go say mo gbọ́ mo yà. Mo gbọ́ mo yà. You know, which one of our famous actress like that, na that kind thing. She follow person go audition. Okay. No be say she go audition o. She just follow the friend go audition. Princess Ozokwo. Next thing, na the same thing now. I say, "Come, come." I'm not an actor. Say, "Come." Just come. The next thing, then you don blow. Na so e be. Yes, na Mama Patience Ozokwo. Na so e take happen now. Yes. Na so e be. So me, I waka go audition. But prior to that time, I don dey reason am for mind. Say you go like to act. I go like act. When I dey primary school, that time na Ghanaians still dey teach us for Yes, so this country. Before we show ourselves. So we get one teacher, Mr. Daze. I no go fit forget the name. Daze. Daze. Yes. Daze. He like all these classical books, Macbeth, you know, all those things. So he go make sure say we William Shakespeare and co. Shakespeare, all those things. We go read them. We go say, "Tomorrow when you come, you are going to act it out for me." I know they speak English in a certain way. You know, the Ghanaians are the ones speaking the English. The English. Yeah, they sweet me. Just leave her for Yes, leave her for her. Leave her for her. So the thing dey sweet me. So I go make sure say when I reach out, I go read the thing. Cram the lines. I go dey, you know, lend me your ears. Na this na from primary school be that thing o. My fellow countrymen, lend me your ears. I never forget that thing. Yeah. So when we go reach class, he go come say, "Do it with finesse. Do it, you know." We go, ah. So like that, like that, the thing enter my body. But you know, say that time, parents no wan use ear say you wan act. I leave am. Later in life, I come do one TV show like that. Okay. Wey be say you go sing. As you dey sing, they go off the music. They remove the lyric. Karaoke. Yeah, something like karaoke. Karaoke, yes. So I come fill in the blanks. Fill in the blanks. Now I come be the first participant for Nigeria wey go attempt the 1 million naira missing lyric. But I come miss the money. Hey. So the thing that come ginger your swagger. Ginger, not really ginger my, ginger the show. They come put my clip for the montage. Are you serious? Then people wey watch the show, wey be say e pain them, they see me for street. "Ah, Baba, e pain me o. It's not everything like that." I come use that opportunity as I don be local champion. Yes, sir. Come go audition. As I just enter, I say, "Ah, hey, e pain me. E pain me for you." Quick, quick quick. Oh yeah, you see, I do am, e enter. From there, just start. The rest is history. Na wow. So no be say you learn am for school at all, at all? No, I the only learn wey I learn am na for that primary school. Okay. Na I learn am. It was the guy like am. We do am. So, but I no pursue am professionally. Okay. For university, I go read biz admin, I read IT. Which school be that? Ondo State University. Now Adekunle Ajasin University. You be like Frank Donga. He say he go to universities at the same time. When he enter, na Olabisi Onabanjo University. By the time he go come out, they don come out. You know, that's why. So if you want talk, I go back to Ondo State University. By the time he come back, they come say Onabanjo University. Adekunle Ajasin University now. Now, okay, yeah. Okay. But I be first go Uniben do accounting. Okay. Along the line, I be no come dey feel am. Okay. I come remove, come do IT for like 2 years. I get the certificate, but I still no, I no dey satisfied, no. You read am, but you no wan practice am. E no sweet me. I'm that kind of person wey be say I dey do wetin my mind say make I do. Yeah, I tell you. But the life short. Life short. If you just live am based on wetin people expect, you go tire. Now I come go do the biz admin wey I wan do. Only for me to find out say na to dey manage myself for this career. Na im be the best thing o. Na so. Na so just be. I been dey see one clip, and that clip na we go use for your other segment wey we dey call report card. But I go like make you talk to us about am. The man don die now, the Biafran warlord, Ojukwu. Eh? Wetin be the name of that program again? The Encounter. The Encounter. Yeah, tell us more about am. Me, I like that program o. I like am. Short movie, eh? Very short. But I like am. Una go see small about am. Tell us small about am. Na story about General Ojukwu and his friend Ifeajuna. You know, many people no know wetin happen Okay. Within the last few minutes of that guy life before they execute am for trying to sabotage the, you know, Biafran separatist movement. Movement. So the concept of the film be say they try. The writer just say, okay, he believe say na this kind talk na him dem go don get. Talk based on say dem be padi from small. And you go imagine how person go feel wey be say my padi from small, I need to give order now make dem fire am. You understand? So you go see the talk come, you go see Ojukwu from another angle wey people no know. No say everybody look am say you see as you call am warlord, warlord. Yes. But you go see am soft man, as a guy man wey dey follow him guy dey yarn, dey yarn, dey yarn, dey yarn. But at the end of the day, wetin go happen go happen. Dem still kpai the guy. Just like that. Just like that. But I like the idea of the film be say just see Ojukwu from another angle. Those last moments before you go sentence your friend to death. Ifeajuna, yes, yes, yes. Okay, my people, when I no go anywhere, we dey come back. When we come back, we'll continue with Gregory Ojefua. Ojefua? Ojefua? Greg Teddy Bear Ojefua. Say my market, Teddy Bear. When we come back, we'll continue with our friend, una friend, Nigeria's number one teddy bear, Greg Teddy Bear Ojefua. Put am here when we come back now, now. All right, my people, we don come back on top Chop Knuckle with Chriso. Make I drink this small. I dey suspect you. Wetin dey this your cup sef? Na water dey your own, na water dey. Na water dey my own, but I no know wetin dey your own. Na water dey na, see am na. Na water. No be wine. Na water. E just no be kind kind. No be kai kai. Which people dey call kai? Some dey say my wife na ososo woman. She go say kai kai. And then some people say kai kai. Now wetin be the proper pronunciation? Where you come from again? Me, I be Edo man. Which side of Edo you come from? I be Isha. Isha where again? Isha where again now? Hey, you. Ah, e matter no. This might be 419. Ah, before 419. Abokia, abokia, abokia. Ah, egbe fún ẹ̀rín o. Ah, owó fún mi rí, I come on Zenuba. Abi? Onu wena. Eh, I come on Zenuba. Abokia, abokia. You see now, like play, like play now, I don see my brother. Now, that program, The Encounter, na one very program wey I believe say for you, e go dey very tough to interpret the role. E get role wey be say you don work before as an actor, wey dey a bit difficult or dey challenging for you, or where you believe say something, somehow, somehow, the thing dey one kind for you, one kind, one kind. Me, I no go lie you. That The Encounter so, till date. E get bone. As in, sometimes when I go dey watch am, I go dey say, na me do this thing. You know as I'm, because I dey always tell people say to act, no be beans. No be beans o. No be beans. Now, where that no be beans go come turn to say no be say na even akara. Na when you go need to act like person wey people know well. Well. You need to convince yourself before you convince them. Convince them. Say you dey play that person. You dey play that person. Because, you know, if na normal story dem give you, say, okay, Mister A na person wey be like this, you fit do am anyhow, nobody know. Yes. Na just wetin we dey call fictional character. E easy. Because to do fictional character, you and director go sit down, you know, writer, this how the person be, this how the person be. So na craze you go craze, na this you go be. Yes. But person wey don dey, especially that kind important person, you know say person dey, person dey. Person dey. Im own matter, e hold me for throat. I say, this guy, if you no do am well, im people wey follow am fight that thing go quarrel. Im people wey come from the side wey e come go quarrel. People wey dey watch film, wey know how the guy dey talk, wey dey do, dem go quarrel. So now I sit down. Do your homework. I go all the internet, watch all the video wey I fit see, listen, and the strongest thing na the way wey e dey talk. E no dey talk normal, no, Britain, na Queen's Queen's English. English. Yes. Old English, like language of royalty. Yes. So I need to study that thing well. Then the movement, in gestures, now arrange, arrange. I never need to work like that for my life, any character. Because na the only, okay, him and I don play Asari Dokubo before. Okay. But now because na Christmas, me say I be Christmas, easy. Ah, you get the clip? That one, I go find am. Abeg. I go get am. Up creek with that. I go up creek with that. Yes, yes, yes. If you get am, I go good. I go like to show now. Yeah. Wetin he do for The Encounter when he play Ojukwu, and then wetin he do when he play Asari Dokubo, the Warri strong blood. Ex-militant. Ex-militant, yes, and now a revolutionary person. Yes. Yes. Now, like we saw, that Encounter when he play Ojukwu, na very strong character. But e get role wey be say you no go like to play. Yes. Because I be kind actor, if you give me If you say you want make I work for you, first thing first, send me your script, make I read. Make you study am. I no be that kind of talk be say, man, I go first talk how many days, give you money. Give me script. I need to like your story. Yes. Your story need to make sense for me to like am. Because we no go lie, e get script wey you go see, you go even advise the person say, change this, change that. Auntie, uncle, don't do this thing like this. You will just end up wasting your money. In fact, just make sure na literary word. Make dem dey read am. Make dem dey read am. No act am. But the read itself fit give person headache. Headache. You know what I'm saying? So if I no like your script, I no go do the work. Then again, the character itself. Like, e get one day, one guy send me script. Any small thing, he's naked, he's on the bed, he did. I say, Oga, if we wan do, which one be snake, which one be head? If we wan do adult film, make we know say na adult film we dey do. All these things dey unnecessary. It's too much. Any small thing. Yes, they wan use, you know, they say sex sell, but this is just blatant, it's just abusing the craft. I no go take. So it depends on how the role and the script be. Take fit your body. Na I go know if I go take am or not. Sometimes maybe we will probably dey, somebody say uncomfortable, or something fit happen wey be say e go make you no feel too comfortable. Maybe shame catch you, or you dey embarrassed, or one thing or the other happen. You go chop eba rice. You go chop eba rice, yes. You don chop eba rice before? Hey, big one. I no fit forget that day. I just dey, you know, na part of my beginning years. I still be JJC for the work that time. I know say one law dey for set, na only director get the power to shout. Yes, sir. Cut! Action! We dey run, we don dey shoot. Now I come miss my line. Now I come, and they come still dey shoot. Now I look, I say no, I no want make they continue. I say sorry, sorry, cut. Everywhere just cold. I say, my mind, what I do? You know when everybody just, eh? You get mind come cut. Who you be? Ah, na I say, I'm sorry, sir. I'm sorry, director, I'm sorry. No, it's fine. Luckily for me, thank God. You know say, I no say I dey yab our people, but you know say this our culture and tradition, e dey make us dey one kind. Yes. The director na American guy. They say na proper African director. Maybe na that day my career for end. Where you come from? Na American, black American wey come shoot for Nigeria. They bring am come for that series. Their orientation different. Different. Yeah. You know, they dey very liberal. Liberal, you know, everything they carry for head. Yes. So as director, I'm very sorry. I said, no, no, it's all right. Just relax. Calm down. Calm down. Yeah, what is it? You know, they say, oh, good. You see none of your head. For my mind, I come say, yes, yes, yes. My chest come come up, but mistake wey be design. It wey be design. So since that day, I come learn that one. See, you know, if no be director, ah, make you no talk cut. My career for just end for there. The question I ask you now be say, if you no be actor, now be say I for no learn that thing from you, wetin you for dey do? Hey, according to Igbo man, na for be importer exporter. No time to check time. Now I've been dealing on high sea things, so, you know, containers, so more containers, more containers, and more and more containers. Containers in the high seas. On the high seas. That's what it for just be, no long thing. So if you just be businessman, straight up. I like to talk. That one I like to. I believe say I get the ability to convince people. Okay. But if you see acting sef, acting na art wey be say you dey convince the audience say wetin you dey see na real. You know say guy, you go take act. E get one film wey I do, Surulere. Okay. Wey I be wicked oga for office. You no go believe say when we do premiere finish, when I come outside, people hate you. People dey go greet the other actor. I come dey say, they ignore you. God, they no know as I big like this. They no know say I dey the film. I come dey now. I see say two people dey do cho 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 cho. One come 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 meet me. Come say, can I take a picture? I say, sure, why not? They say, yeah, then you come call the other one. Then I come take. I come dey fear of that thing wey you do. The fear of that thing. So in my mind, I come say, oh, you did the job well. You know what I'm saying? When we come back, we'll take those clips. Any of the clips wey we fit see, we go present am. If we see the two, we go do am. But the one we see, now we go do. But I no go anywhere. We dey come back. We still dey on top Chop Knuckle with Chris O with Gregory or Greg Teddy Bear Ojefua. Gbam. We dey call. Why don't you tell me? Yeah. In the absence of Justice Ikemena and his jury, what were your intentions? What were your plans? What were you thinking? This war should not be happening, Emeka, and you know it. Our people have suffered too much to be dragged to face the might of the world with a ragtag army, no navy, no air force, nothing. For God's sake, Emeka, we don't even have enough guns or food. What were you thinking? If you and Uzogu had not unleashed your unique brand of madness last January, we wouldn't be in Biafran blood. It was a revolution! Ah! What rubbish! Incompetent lame brains! I'm tired of dealing with these nincompoops. Put am here. Ah, Yoruba say sùúrù lèrè. Patience pays. Patience dey pay. Patience dey pay. Patience dey pay. Sùúrù lèrè, but ah, your character there, e no be like say you get patience o. You be like a wicked person. No time. No time. No time to waste time. How long it take you to enter character? Ah, it take me about, say about a month plus. To enter character? Yes, because the way e happen, Mildred Oko be dey find her character. So I go meet her personally, come discuss, come read the lines. She come give me adjustments. So before that time and shoot, I still get about 1 month. So I just spend that period dey make sure say I dey enter am, dey enter am. So by the time I enter set, no be Greg enter set again. Na Brume na him dey set that time. Brume. Okay, my people, make we take one more break. When we come back, we dey tell Greg Teddy Bear Ojefua bye bye, small, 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 small. No go anywhere. We dey come. Akpos, Akpos, abeg borrow me your account number, make I give one of my customer. Sure. Your own go village. I get before. Abi I no ready for bank and their paper wahala. Eh? You never hear of FCMB Easy Account? Eh? Wey your phone number without the first zero na your account number. Oh, nyigi. And you fit open am now, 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 now to send and to receive money sharp, sharp. Yes, so you sef fit open the new FCMB Easy Account instanta with the last 10 digits of your phone number as your account number. Just dial *329# to begin. Oh boy, that mean say who get phone number don get account number be that o. FCMB, my bank and I. Okay, my people, we don come back. This still na Chop Knuckle with Chriso, and today I dey with my ogbonge brother. Na small thing remain I for be like am. So when I begin to chop, maybe like isiewu, wetin be that thing again? No, no, bros, this thing na follow come o. Ah, na factory fitted, so to be like me, you go need to dey born again. Go need to enter inside, come outside with all this thing. Follow come. Okay, as you dey do, make e for no loss. This na the small thing we get for our brother, Greg Teddy Bear Ojefua. We say thank you, say you come our show. Ah, me, I go say thank you, say you invite me o. Yes, so. Ah. Over this You want something inside there? Ah, very important. I mean, you know what you carry go house. Before madam say you don carry me, I go fit explain. You don carry another person, you don come house. Oh. Yes, sir. Guy, all the award wey dem no give me as a slim person now. You don dey get am as teddy bear. Teddy bear wey I be. I for do mistake, I for put teddy bear for there o. Yeah, but no problem. Make you no vex. I go use my mind put am when I dey read am. Oh, but it makes sense. Yes, thank you, thank you. Thank you. I appreciate am well well. This chop knuckle, you suppose chop am. Chop am, eh? No, no chop this one. Still never dey. Thank you, thank you. You do well. I appreciate am. No wahala. Appreciate am. So you get small advice to give our people? Me, I be very straightforward person. My talk, sometimes people dey tire for me. You see this life wey we dey? You do o, you no do. Dem go talk. Dem go talk. So just calm down. Do the one wey you know say you like do. As far as you know say you no dey deliberately injure person, do wetin you dey do. As your spirit tell you, everything go sengemenge. Yes o. No look Uche face. You no understand? Greg say so. Who be Uche? Uche. Na so dem dey talk, I no know. Na everything I know. Be like for all those our telecoms, they say the number you're trying to reach is not available. Who dey talk that thing? We don't know. I don't know. No look Uche face. Ah. All right, my brother, Meva dey, let me say, I dey come. No go anywhere o, eh? So when I come back, I go run up the program. This na Chris Ihunwo, we still dey on set with my big brother, my correct individual, our own teddy bear number one of Africa, Greg Ojefua, Meva dey. Yes, my people, una welcome back. E dey pain me say we don reach yet the end of another episode of Chop Knuckle with Chris So. I dey thank everybody wey put hand together, join body, make sure say this episode reach una as una sit down, where una sit down, dey enjoy the program. I say thank you to all of una. Special thanks to our partners, Life Made Furniture. We dey for their showroom here for Ikosi Road for Oregun. If una want this kind chair for una house, una show. Una come here, consider and get. I promise una, una go buy plenty things go house. Clemens, I see your hand. I dey thank you very much. My correct friend, wey be correct designer. Everybody wey put hand for inside this production, make sure say the thing dey make sense. My ogbonge madam for NTA, Alice Ugbe, John Egbagbe, all of una, Mike Omololu, I dey greet all of una. Different people, even people for house wey dey support us, we dey thank una. Make una no forget, if una get any question to ask us, make una check our social media handle and the different ways wey una fit take reach us. Gboyega don dey arrange the things wey dey pass now, wey be our social media handle, and na at Chop Knuckle with Chris So. Live Mate too, una try for us. We thank all of una. Una no forget say una fit win some things, so you can be a millionaire. No be bad thing. FCMB dey give out some things, so if una answer our questions wey dey on top of social media, una go fit win some things courtesy of FCMB. E fit be million naira, as they do millionaire promo. E fit be other products wey dem get, una go fit win something from there. So I thank all of una. I say una do well. Our executive producer, Mazo Seihiwa, Oshegun Ogbo, everybody wey dey here wey dey support us, I greet all of una. Until next week when we meet again, this na Chris Ihiwa saying, Jama'a kwana lafiya. Everybody, hold on tight. Fun time is the happy hour. As we take you on this journey, fun time is the happy hour. It's never been easy with your favorite celebrity. Fun time is the happy hour. Everybody, everybody, oh yeah, oh yeah, oh. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go. Oya, oya, mama, papa, make you hear how e dey go. Brother, sister, make you see how e dey go. Comedian for your favorite show. Footballer for your favorite show. Musician for your favorite show. Oya, sit down, make you jolly, make you hear how e dey go. Oh, tell your brother, make dem come watch. Tell your sister, make dem come watch. Oya, tell your neighbor, make dem come watch. Everybody, everybody, oya, oya, oh. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na. Oh, chop knuckle with Christo. Original Thunder Show. Chop knuckle with Christo. Make you sit down, make you hear how e dey go, na na.